Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted 3 Drake's Deception uff Pälzisch. Okay, mir schleichen jetzt do hinnerher. Das is ja ach geil gemacht hier mit dem Gsicht, mit dem Negativrelief, was awwer ach, ma sieht so, dass es e Negativrelief is, also nach auße hie, awwer es wirkt dreidimensional trotz allem. Es is saugut gemacht. Charlie, los, komm schon, nur noch ein. Lasst mich! Das hat ja so kumme müsse, das war klar. Au. Was ist los mit dir? Na, komm schon. Charlie, wir schaffen das schon. Hör auf! Das war das, was ich schon im Vorfeld gesagt hab, dass man hätt ausnocke solle. Emol friedlich, statt sich jetzt hier zu kabbeln. Ich hab's schon kumme sehe. Au. Au. Jetzt werre mer net abgewehrt. So, jetzt noch emol. Alter! Ja, wehr doch emol ab, Mann. So, jetzt gibt's mal richtig uff die Schnut. Alter! Ja, gib em doch emol uff die Schnut zurück. Schlag! Alter! Also Nate? Ich tät mal sage, du musst en ausnocke. Du musst en ausnocke un net nur ausweiche. Okay, also do muss ich wahrscheinlich durch. Awwer ich muss en vorher nochmal irgendwie geknackt kriege. Okay, hör auf, mich zu schlagen. Charlie. Beruhig dich. Hör doch mal uff, Kerl. Ah, na, buh. Charlie. Stopp. Cutter! Mann! Charlie! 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 Nein, was machst du? Zurück! Nicht! Mann. Charlie, du erwürgst Nate. Okay, du musst zuhören. Du erwürgst Nate. Charlie! Der tät gleich schieße, statt mal mit em Griff von der Waffe uff de Schädel zu kloppe oder so. Also das sin ach immer so rabiate Lösunge hier bei denne Knetköpp. Komm. Awwer die Uhr von em is geil. Komm, alles gut. Mir geht's gut. Komm, steh auf. Mir geht's gut. Mir geht's gut. Is er jetzt wieder bei Sinn oder en friedliche Trottel? Nate, mir geht's gut. Mir geht's gut. Wir sind quitt. Er scheint wieder bei Sinne zu sei. Warte mal. Wolltest du mich wirklich erschießen? Ja, wie en räudigen Hund. Nett. Wow. Auf ein Neues. Ich gehe zuerst. Also ich find's ach e bissel assi, den einfach abzuschieße dann, statt mal wirklich den Revolver annerschtrum zu drehe. Wie war das, wie oben, so unten, ne? Man könnt ja ach aus dem Ganze lerne. Nein, nein, noch dreh ich dir nicht den Rücken zu. Nach dir. Un hätt mit em Revolvergriff ausnocke könne, awwer net immer gleich das Abgeknalle unner Freunde. Was soll dann das? Kopf und ich rauch Zigarre mit Winston Churchill. Hey, seid nett, Jungs. Ja, kommt schon. Ihr habt's fast. Ja, in solche Notsituatione. Die suchen uns bestimmt. Sully is ja eigentlich en klore Kerl, vor allem zum Nate, awwer man merkt in solche Gefahresituatione immer wieder, wie Leut eigentlich druff sin. Find ich schon ziemlich hart. Kann ich do runner, ohne zu sterbe? Ich glaub net, das sieht net so aus, als könnt ich das. Awwer okay. Na gut, ich bin glücklicherweise net gestorbe gleich. Un do is was, was unser Interesse erwecke könnt. Ach ja. Erscht mol hier umgucke. Ja. Unglaublich. Ist das ein Globus? Das Ding müsste sich drehen lassen, oder? Das ist mehr als Ach Quatsch, jetzt geh ich do druff. Münze von König Bohemond dem Dritten. Sehr schön. Mit Templer-Emblem. Un do is er abgebildt. Okay. Na dann. Wenn die sagen, dass es de Bohemond der Dritte is, dann glaub ich, na. Was? Nein, hab ich nicht. Deine Knarre auch. Oh, verdammt. Okay, die ganze Feuerkörbe werre jetzt schon agezünd. Schau mal, der Kanal. Das sind wohl Wasserkanäle. Okay, alles agezünd. Do misse mer wohl den Globus sich drehe losse. Mittels Wasserkanal. Also dafür misse mer dann höchstwahrscheinlich dort hie. Do hämmer dann wieder so en lustige Mechanismus, der mir jetzt bestimmt sehr viel Spaß macht. Ich seh's jetzt schon kumme. Aber erscht mol mache mer hier die ganz Beleuchtung a, die Sache. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße, das sieht mir nach einer neue, fiese Teufelei aus. Das wird ganz besonders reizend. Ich nemm mol a, dass ich hier höchstwahrscheinlich dann kurble muss. Um dann die Schleuse zu öffne später. Aber erscht mol muss es Wasser her. Immer de Fackeln hinnerher. Siehst du da oben was? Oh, geil. Ja, geil gemacht. Geil gemacht is das ja schon mit denne Ritterstatuen und so. Also, do kann ma nix sage. Ach ja. Zünd ma mol a. Sie sehen aus wie Projektionen. Sie markieren Positionen auf dem Globus. Boah, geil. Dann zünden wir die anderen. Noch zwei. Ja, geil. Do hän sich die Leit schon echt was gedacht dabei. Do hat einer gebaschtelt. Ja, das is richtig, richtig cool und sehr effektvoll, das Ganze. Gefällt ma schon. Das gefällt ma sehr gut. Ich hab jetzt nur so weiteres John-Dee-Puzzle vermutet. Und hab so e bissel Schiss kriegt. Ja, bis du's gemacht hast, hab ich schon längst alles agezünd. Das letzte. Unglaublich. Aber das Licht passt irgendwie auf nichts. Ja. Suchen wir weiter. Das passt ja schon mal so weit jetzt, aber wie er's schon gesagt hat, mir brauchen noch die, es passt einfach net, das heißt, mir bräuchten wahrscheinlich etwas, was den Globus bewegt. Hey, hey. Ist das das Wasser? Das sind Spinner. Genau wie im Schloss. Scheiße, ich seh se schon. Bitte, bitte sag mir, dass du die auch siehst. Was du auch machst, halt sie fern. Wirklich? Bleib im Licht des Feuers. Was machst du? Wenn ich renne, sollte ich es über dieses Becken schaffen. Wie bitte? Ich mach dir den Weg frei, wenn ich da bin. Wenn du da bist? Du bist verrückt. Das Wasser muss fließen. Hast du eine bessere Idee? Boah. Die Fackel da runter. Vielleicht kannst du das Becken entzünden. Halten Sie L1 gedrückt, wenn Sie eine Fackel halten, um zu sehen, wohin Sie sie werfen. Lassen Sie L1 los, um die Fackel zu werfen. Ach du Scheiße. Okay, also. Dann warte ma, bis die Spinne weg sind. Hallo? Okay, Granate is aa net schlecht. Okay. Noch emol. Desmal is er wenigstens... Hallo? Ah, na. Wirf die Fackel da runter. Ach so, ich... Kannst du das Becken entzünden? Ja, ich wollt's grad sage, ich muss es so mache. Ja. Okay, hätt ich aa druff kumme könne. Ich hätt jetzt eher gedacht, dass ich das do hieschmeiß und dann wieder uffsammle muss, aber na gut. Versuch's doch mal mit einer anderen. Okay, wohie do damit? Wäre da oben noch ein... Ah ja. Kannst du die Fackel da hochwerfen und das Ding entzünden? Na, ich probier's. Ich probier's. Nicht schlecht. Okay. Gut, und das heißt jetzt mal wieder zurück. Oder wo lang? Oder do entlang? Ach du Scheiße, wie widerwärtig. Pfui Spinne. Ach Mann, das is immer so erbärmlich. Vielleicht kannst du das Becken entzünden. Ich weeß, mei Versuche sind immer so erbärmlich. Versuch's noch mal mit einer anderen. Ach Gott, ja. Okay. Mache mer das noch emol. Zack. Okay, das war blöd. Zum Glück respawnen die Fackeln. Aber jetzt. Ah na. Also so locker wie der die aus em Handgelenk schmeißt, glaab ich in den Wurf ach net, muss ich ehrlich sage. So, jetzt aber. Nicht schlecht. Hat ach nur noch im 20. Mal geklappt. So, jetzt hat. Und jetzt Schwung. Hier wahrscheinlich, ne? Jetzt kommen die Scheißviecher schon angekrabbelt. Ja, bin ach schon unterwegs. Do wahrscheinlich, ne? Jo. Okay, spitze. Do bin ich wieder einigermaße sicher. Was sind denn das ach überhaupt für total aggressive Scheißviecher? Dann so. Und riwwer. Zack. Okay. Gut. Wie geht's weiter? Wie geht's weiter? Do is nix. Und do in dem Gebiet. Ah ja, dort driwwer. Okay. Do sin mer ach schon beim Wasser. Das is schon mal sehr gut. Noch ein Becken da unten. Sehr gut. Okay. Perfekt. So, wie geht's jetzt weiter? Moment, Moment, Moment. Hier is nix weiter von Interesse. Da müsse mer jetzt wohl die Schleuse hier uffmache, oder? Okay, geh an die andere Kurbel und hilf mir mal. Die gehen aber ach sehr schnell aus, so die Fackeln. So. Jetzt bringe mer Wasser mit ins Spiel, dann müsste sich der Globus drehe. Und dann müsste mer ach die Feuerlinie druff erkenne könne. Wir müssen aber nicht rüberschwimmen, oder? Los, Charlie. Oh, Wasser scheut wie ein kleines Mädchen. Ich hasse Wasser. Was der alles hasst, der Kerl. Klaustrophobie hat er. Das mag er net. Und do seh ich schon en Schatz. Kann mer den runnerschieße oder so? Nee. Das geht leider net. Aber eventuell könne mer do hochklettere. Und wie schnell das immer funktioniert hier. Wie schnell do immer gleich alles voll is. Moment, do müsste mer doch ach irgendwo hochkumme könne. Uno momento, das will ich jetzt erscht mal rausfinne. Wenn do en Schatz is. Wie kriege mer den jetzt? Tja. Das is jetzt die Preisfroch. Ich find das Wasser ach so klor, deswege renn ich die ganze Zeit do rei. Moment, grad nochmal probiere, ob mer's net. Ja. War klar, dass mer das vielleicht so mache müssten. Weil zum Klettern hab ich jetzt do nix gefunne. Probiere mer mal runnerzutauche. Nee, do is nix. Gehn mer jetzt mal steil runner. Hallo, Nate? Bitte weiter runner. Hallo? Ich tät gern runner. Ah, hallo, geht's noch? Nate, runner. Ah, das gibt's doch gar net. So blöd kannsch doch gar net sei. Oh, leck mich doch am Sack. Leck mich doch am Sack. Do unne hab ich's hiegeschosse. Do hätt ich's ach gern. Runner. Hallo. Alter. Muss ich mich do an de Balke vielleicht feschthalte, um runner zu kenne? Och, du blöder Hund. Runner. Alter. Na, leck mich doch am Arsch. Also, Entschuldigung, aber wenn das jetzt net funktioniert, hätt ich vielleicht mache solle, bevor's Wasser kumme is. Egal. Jetzt is eh egal. Dann müsse mer hier nochmal uffschiewe und dann hämmer's eigentlich ach. Uff den Krug kann ich jetzt ach verzichte. Okay. Und nochmal. Okay. Jetzt hämmer's. Sollten wir den Globus drehen können. Jetzt wird es interessant. Hey, anscheinend lassen sich die Projektionen auf die Landmassen ausrichten. Na los. Ja, wer hätt's gedacht? Okay, jetzt dreht er sich soweit von selber. Heieiei, mir steckt wieder irgendwas im Hals. En Schluck Wasser trinke. Einen Moment. Okay, jetzt is er im Wasser flexibel und drehbar. Moment. Moment. Do is es nirgendwo wirklich sichtbar, meines Erachtens. Grad Grad nochmol gucke, ob mer irgendwo ähnliche Strukture oder so finden. Die Reflexione do owwe könne mer awwer aa net. Könne mer aa net drehe. Das heeßt, das muss irgendwie doch hier so passe, wie mer's do finden, weil mit em rechte Stick oder so könne mer das net mache. Ach doch, tatsächlich, tatsächlich, mir können's ach so bissel drehe. Moment, das, nee, das is net Italia. Sieht awwer e bissel aus wie Italia. Nee. Also irgendwas in Frankreich? Ja, do simmer. In Frankreich simmer grad. Es is nur die Froch, wie. Finden mer do noch irgendwas? Und in Syrien? Nee, Quatsch. Frankreich und Syrien, klar, das war hier. Moment, das könnte Syrien sei. Lass mer grad mol gucke, ob das so klappt vom Drehe. Dass das so aussieht in die anner Richtung. Weil wenn ja, dann könnte das... Oh, Moment. Dann könnte das nämlich Syrien sei. Oder? Bist du Syrien? Könnte sei. Probiere mer's nochmol. So. Jawohl. So hämmer's. Syrien, Frankreich und noch etwas, was ich grad net gesehe hab. Ah ja, okay, das scheint Arabien zu sei, ne? Nicht schlecht. Geschafft. Unglaublich. Das muss der Eingang zu den inneren Grüften sein. Komm schon. Okay. Gucke mer grad mol, was sich das vielleicht ufgeschriwwe hat oder so in seinem Notizbuch, awwer das könne mer leider net öffne. Ja, okay. Also Syrien, Frankreich und Arabien dürft's gewese sei, glaub ich. Okay, und jetzt? Wohin jetzt? Das wird sich zeige. Müsse mer wieder hier zurück, oder? Nee, do könne mer net. Wo sin dann die? Ah, ich hass es, wenn die annere Heiner dann ach fort sin und du siehst an nirgendswo, wo die rumwaschteln. Ah, Mann, da sin die wieder irgendwo vorgerannt, wo ich se net find. Ich könnt grad kotze. Also heit bin ich e bissel motzig drauf, merken er vielleicht. Nee, do bringt's ja ach nix. Ah, noch owwe wahrscheinlich, um's mol von owwe azugucke, denk ich. Das wird's wohl sei. Hoff ich. Hoff ich zumindest. Okay, ja. Ah, ja. Ah, okay, das Ding hat sich do runnergewurschtelt. Na gut. Ja, ich find's awwer ach sehr geil, dass das Rätsel mit Feuer und Wasser gearbeit hat. Find ich sehr schä, wenn mer ach mit solche Gegesätze und bei Elemente ach so arbeit. Wunderschön. Okay, jetzt mol gucke, wo uns die Wendeltrepp hieführt. Wenn jetzt do owwe einer von dem Syndikat is, dann krieg ich awwer echt die Krise. Rittergrab, wie dem in Frankreich. Also wenn ich richtig liege, sind sie in der anderen Hälfte des Amuletts begraben. Okay, also wenn jetzt einer von dem Orde hinnerhergeschlappt kummt oder von der Geheimorganisation, dann krieg ich awwer echt die Krise, weil wie sollen die das jetzt gepackt hawwe? Ist er das? Ja, genauso wie der in Frankreich. Wahnsinn. Ja, brillant. Öffnen wir ihn. Da ist er. Was habe ich gesagt? Zeig mal die andere Hälfte. Ja, übrigens, Talbot hat sie. Was? Ja, ich hab's dir gesagt. Als er uns am Schloss überfiel, hat er's gestohlen. Und warum machen wir das hier? Warte. Mach mich mal nicht runter. Hier. Da, siehst du? Und mit der kompletten Inschrift. Wissen wir, wo im Jemen wir hin müssen. Herzlichen Dank. Gut gemacht. Im Jemen müssen wir jetzt wohin. Warte mal kurz. Okay. Ich glaub, das nehm ich besser. Okay, und nichts wie weg hier. Ach, Mist. Sie sind uns gefolgt. Hoffen wir mal, dass es einen anderen Weg raus gibt. Wahrscheinlich schon. Wenn die das so schon sagt. Ah, hier ist ein Luftzug. Wo? Wo? Bring mich zum Luftzug. Hier oder was? Ach Mann, ach Mann, ach Mann, ach Mann. Nirgendswo kann ich was auswähle hier. Also do geht's mol net. Nee. Den hämmer schon beraubt. Do simmer kumme. Und hier soll irgendwo en Luftzug sei. Ich kann nirgendswo rumhample durch die Gegend und ich kann ach nix mit Dreieck auswähle. Hier soll's irgendwo en ominös... Ah ja, hier. Na alla. Hey, komm her. Ja, ja, ich fühle einen Luftzug. Super, lass das eine Außenwand sein. Sie gibt nach. Charlie, hilf mir mal damit. Ja. Natürlich steht do noch irgend so en Dappschädel. Komm schon, los. Ich hoff, ich hab en damit erschlache. Ja, sehr gut. Oh, vielen Dank, das nehme ich. Oh, das wär jetzt aber ach grad e bissel mit der Grafik flimmert. Okay. Okay. Alles klar, dann tät ich sage, ihr liebe Leit, an dere Stell mach ich en Cut und mir sehn uns morje wieder zu Let's Play Uncharted 3 Drake's Deception uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje, eier Yankee.